Somebody called you for a job. Yes, you are a star to you. You don't know how the person take get money, wey e take call you, pay you for work. Now you are dictating the people you are supposed to work with. This one no be my class. This artist no be my class. Abeg, I wan ask you. The first day wey you do film for Nollywood, who know you? Were you a star? You are claiming you are a star now, but then you were not a star. They gave you opportunity to work with the faces then to bring you up. You work, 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 work with so many faces, and you are what you are today. Now, you no wan work with people. You dey dictate faces wey you wan work with. This one no be my class. This one na lower class. They cannot use me to make her shine. Hello? Are you God? Stop forming a demigod for this Nollywood o. God gave you grace. You don shoot, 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 reach where you are. Use your grace as they take use people own bring you up. Use am bring other people up. This thing don dey too much. If you are a god, abeg, no be your money, na person money they use pay you, come work. Come to the work, who dey the set no matter. Because everybody has a one day. Everybody get where e take start. No dey say because the person no be A class, e no be B class, e no be your level, you no go act with am. No, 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 na head down. You be God? Who get today no get tomorrow. My people, e don happen again o. Kasala don burst for inside Nollywood industry. Ah, this our popular actress wey dem dey call Faith don drag out Destiny Etiko, don publicly come call her say which one be her own? Why e be say anytime when she go come on movie location, she go dey dictate who to work with? Say this person no reach her class, this person no reach her level. Say she no go wan work with the people wey e be say producers call her to come work with. Hey, my people, wetin come dey happen for inside that Nollywood industry? Omo, this actress, guys, I go play the full video, make una hear from her mouth. Make una hear from the horse's mouth, like, guys, eh? Just few days ago, na Angela Okorie call out Zubby Michael. Dey let us know say, omo, na ritualist na that one be o. The industry is not safe at all. If your skin no full for there, no put body. Guys, I no come just understand this our entertainment industry these days. The hatred, the jealousy, the enviness, like, it's becoming so alarming. This actress say somebody go call you for job, Destiny Etiko. Say yes, you are a star, which we all know. You no know how the person take get money wey e take call you, wan pay you for the work. Now you are dictating the people that you are supposed to work with. Say who does that? No be today she start to dey act with faces wey be say dem don dey for the industry before you even come. But everybody grace different. You get grace, yes, but na people na still open way for you. Na people you still follow shoot movies. People wey be say their faces are well known, na dem still open the way for you. Wey be say today you don be star wey you dey call yourself. Omo, this popular actress drag out Destiny Etiko no be small, but I like her o. Yeah, she just came plain. She just come talk her mind instead of holding grudges against her. According to the actress, Faith say now you are dictating the people you are supposed to work with. Say this one no be my class. Say abeg o, I wan just ask you one question. The first day wey you do film for Nollywood, who know you? Were you a star then? Oh no. You are claiming you are a star now, but then nobody send your papa. They gave you the opportunity to work with the faces then just to bring you up. You worked with so many faces and you are now what you are today. Now you no wan work with people. You dey dictate who you wan work with. This one no be my class. This one na lower class. This one no dey my level. I cannot work with her. They cannot use me to come and make her shine. Hello, are you God? Stop forming demigod for this Nollywood o. God gave you the grace to reach where you are today now. You shoot with stars to take reach where you are today. Use that same grace take bring people up. Everybody has one day. Everybody get where they start from. Work your work and get paid. Who dey the set no matter to you at all. My people, ah, this one touch me. Yes, people dey, they'll just dey struggle. People dey wey be say they suppose help them stand. They suppose help them to their limelight. No, they go just carry the matter for head as if say, omo, nobody be like them. Na people faces na you still take act. You acted with a lot of people. You shoot movies with a lot of people. That same grace, use am still take shoot for people so that people wey dey under you, wey just still dey come, upcoming actors and actresses, they go still get that grace so that big big producers go still see them. They'll come still be well-known actors and actresses. That's one thing I love about Mercy Johnson o. Ah, that woman, humility, eh, she's so humble. She can act with anybody. Even though say na that first thing, that person first day on movie set, Mercy Johnson go act with her, him or her. That's one thing I love about her. Anyway, my people, this lady don come out, a popular, well-known actress as well. She say thank God for the grace wey God still give her. At least she don still old for the industry and she don work with top Nollywood actors and actresses like Kanayo Kanayo, Ngozi Ezeonu, Patience Ozokwor and Pete Edochie and many more. Say Destiny Etiko, if she decide not to work with her, no problem. But who get today, no get tomorrow. Everybody started from somewhere. Everybody has one day. Everybody get where they start from. Say just do your work and get paid. Who dey set no suppose matter to you at all. That you shoot with stars, take reach where you dey today. Use that same grace still take shoot with people to bring them up. Anyway, I love her. Yes, I love her confidence that she came out publicly to vent her anger, to come talk really wetin dey pain her for body, how the industry be. E no good at all. They dey call theirself one body. They dey call theirself say they are one in that industry, whereas they get different mind. Some go just dey work with one particular set of people. They no go even try new faces to still help them shine. Anyway, Nollywood, na God go save una for that industry. Guys, in your honest opinion, drop your comment at the comment section. This na Baz News. Hit on the follow button, and the least you can do to support me is help me share my video. I will see you all on my next upload. Bye.